Değerli dostlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle Türkçemizde çokça kullanılan zıt anlamlı kelimeleri vereceğimiz örnekler ile anlatmaya çalışacağız. Evet, zıt anlamlı kelimeler birbiriyle çelişen özellikler taşıyan yani anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı kelimeler veya karşıt anlamlı kelimeler denir. Evet, tanımını tekrar edelim. Daha sonra vereceğimiz örneklerle daha iyi anlaşılacaktır. Evet, birbiriyle çelişen özellikler taşıyan, yani anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı kelimeler veya karşıt anlamlı kelimeler denir. Örneğin, büyük, küçük. Bakın, anlam bakımından birbirinin karşıtı olan kelimelerdir. İkinci örnek kelimemiz siyah, beyaz. Bir diğeri tatlı, acı. Bakın gördüğünüz gibi zıt anlamlar taşıyan kelimeler. Evet, şimdi diğer örnek kelimelerimize geçiyoruz. İyi, kötü. Güzel, çirkin. Barış, savaş. Ön, arka. Sağ, sol. Boş, dolu. Alçak, yüksek. Alt, üst. Aşağı, yukarı. Uzun, kısa. Yaşlı, genç. Az, çok. Tembel, çalışkan. Hızlı, yavaş. Akıllı, aptal. Sevinçli, üzgün. Sevimli, sevimsiz. Düz, eğri. Doğu, batı. Kuzey, güney. Sıcak, soğuk. Ağır, hafif. Aç, tok. Temiz, kirli. Dar, geniş. Sert, yumuşak. İnce, kalın. Çift, tek. Açık, kapalı. Kolay, zor. Gece, gündüz. Akşam, sabah. Doğru, yanlış. Uzak, yakın. Gülmek, ağlamak. Islak, kuru. Yaramaz, uslu. Zengin, fakir. Soru, cevap. Deniz, kara. İlk, son. Eski, yeni. Taze, bayat. Aydınlık, karanlık. Ölü, diri. Ucuz, pahalı. Öz, üvey. Zayıf, şişman. Koyu, açık. Dost, düşman. Gelir, gider. Galip, mağlup. Kış, yaz. Usta, acemi. Artı, eksi. Evet çocuklar, umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bu videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun.